ekkan duration, life duration hadebatte jeinei jei, manje hi goron? Hodotuk bhumika ragan? Family-t, somajot, dejot, jadot, dhormot, siyen olode manjor ekka itihas. Haror short itihas, haror long itihas. Se Visakha-re so, Buddho somoy hale se Visakha ekhono te jibito, historical life-ot jibito. Buddho bolo, ma manuchun bolo, ekkan do kukkyato ar sukkyato. Debadotto te jibito girin no pabe. Buddho te hi hoide manje hudu, te jibito olode hi interested gurinei te jibito. Buddho te interested. Tar pore tedi gurinei je ekkan bekti poribarot dega jai ekka itihas. Baba idikke elo, mama indi elo, dharmik elo. Sun manje aro udahoron pan sittun, upodes pan. Sibeni se idissani sunine suni. Sini asole Mahamanobor ei je life history porana o dorkar age. Hon Mahamanob hiri ham guri jeye. Te sitte tai ho bhikkhu sromon bolo, te hiri guri udibo. Agedi kom kom bhante hi ham guri jeyon. Hare onusoron guribe, mane to onek than. Dayokor moddhe onek dayok than. Dayoke ekjonore ekjone follow goron. Umuge doctor or, muiyo ombo, umuge doctor, pobo doctori pore, muiyo porem, sekke gurinei ekkan onukoron oi. Te jar jiyan like oi siyan gurinei jan. Te amar bhikkhu sromono sanye Bonobhante hoide Sariputro Moggallanore seba de. Ei thakur no seba hoi. Sariputro Moggallanore thakur de sulile somossa nai. Tara hudu jeyon, tara thigene hi? Tader itihas hi? Tarar iya osti, mangso, sormo, kesh porjonto pobitro oi jeyegoi tarar activities karone. Seni chorcha ole tomar sedokke obo. Ar nole grin no obo. Ekko bektire manje je het goron ba grina goron, tar mule hi? Tar achoronor upor nirbhor gurinei oi siyani. Te hitte ekkan short long history, jemon dhoro indikke history. Dega jai do ekko manuj olode, sobcheye majon. Sobcheye majon se area-t British amol theke tara bongso porompora bor majon, jaga jomin dun, ke dun jaga jomin majon. Te degi nala Bonobhante idu hom besi ana gona goron. Te oi ta pogun ana goron, ana gona goron, hintu te no gore. Hub kom oi ana gona gore ai. Hintu abar tare odharmik hoi no paribi, dharmik o hoi no paribi. Sangadik mot khai, ar hiyong pujede o sangadik. Mottano no sare, hiyongano no sare. Te hiyong ka hiyong bolai di, ar somajje no lage. Bhante bore hobode, "Bhante, tor hi lage more hoj, bekkani mui dim. Hi lager? Hintu mottan mui hebem, sogon ni hebe more." Mane te mottan dabi ragebode mui siyani hem. Hintu tui more sorgot ni hebe. Enjan ole no hodagan. Sorgot no jai puribo. Ar ude ar se dur tare iya bujei no pare. Bhante boi ai. To tai hintu tare bujei no pare. Te sekke guri tar ekkan itihas. Te ami jekke buro oye, osol mukhe oye de, osol bogotte. Ami Ramattun degi no lagette siyot, ta gorot pang elo. Siyot utte. Bonobhante hoide, te Bonobhante hub gubido, mane gubanayo hi rohoccho gore de ai. Ekka ta pogonore hoide, "He, Bonobhante dokke hoide borbat jebar lai, talloi miloloi de siri hojono hoi." Ei sai hotte hotte jeredi, ta pogon do Bonobhante dor, Bonobhante bokto ekdige. Ekka ami ette ta gorot udilong, ekka bang gojje. Bude ette podot pore. Ei je gadotto udi ade ta gorot jeinei. Hoide majon hor, Bonobhante hotte ai. Tore ekkan hodung, ekkan hoda hodung hor. Sunibe ni hor. Hoide ai no sundok, sunim do horer. Ago sobab nei de ar. Ja dega jar. Te hoide, "Accha," te hoide, "manuj mor ne omor? Je hono muhutte manuj ekko muri pare. Hintu poroloke do ekkan obostan age. Se obostanan side gora pore, bujo ejjor. Agamit tui ikke jemon gom obar saj, dhoni majon oite patte saj. Ei poroborti jonmole bhikeri obar saj nahi? Agami aro ittun bej dol condition sristi guribar tor dorkar age. Ode tui buro oye oye hodin baji ejek guri pai. Ode mottan noi paribe ni hor. Noi paribe ni. Baddo no gorer. Tui paribe ni hor, tui asi dur dur age. Ta iyan obatte hor bhante. Parim do hor." Se hoide mot no hoi ar muri jiye. Siyan tar ekkan sujog, last sujog. Te sidikke guri sini motto monot age, ar ma mujo se dialogue oye Bono Bhante loi, bani ai. Te senne gurinei te ene ene suno jai de, te ar nesa no gore ar. Ene ene muri jeyegoi. Te jodokkani hoito sil no palai, se bipodjonok obostani bono honettun homa senei, poriborton onei, sini onekta hada jeyegoi. To ama Buddho dhormor moddhe girjat gele, mosjidot gele homa paide noi. Poriborton ole homa paide. Tale poriborton hi? Dhurish ekko manuj duj gocche. Ta jodi sadgurutto homa sai, sini ar punorabritti no gore, sekke hoi jebo. Siyanore hoide amar Arjo Ostangi Margor 6 nombor taligane bujai. Sommok byam. Utponno pap soda porihar gori, onutponno pap jeno bhrome na gori. Utponno punyo ja gori surokkito, onarjito punyo ja goribo sonchito. Tahole ei olode seran niti. Ta ei seran niti, ei sari karone bijjo guri utpadon, utsaho uddome pure jogi jonomon. Mane jinissan olode, ja mui pap gocchong no gurim ar. Dega jai gora no jai sujak tem diyan. Ja punyo gocchong besi guri tem, ar hene bej bej guri gurim next time chesta guri jem. Aro hene barem punyo sabok guri. E sera chesta ole tor pappan hino oi jebo goi de siyan just jukti. Jukti siyan sot sot jukti age. Papan homa suru gocchot, punyogani bara suru gocchot, ta hotto pabe borei obo ar. Te siyani do onyo dhormot nei. Tara do honne girjet gele homa pai. Te girjet gele hi homa pai? Hindu unor iya hoide Gongat gele homa pai. Bur mari marai, aro der dudo pele didai, mot iye bang iye hoto hidu gocche duri. Iya odhormo porayon ham gocche, hoide manuj phun gocche. Gongat dile oi pele pobitro olo, uddor olo. Olani hoda, hono jukti age ni? Sidikke dhormo tara ni. Au tara do amar dos noi, Allah dos, Allah name arai puj saj goru. Dibe tanan bele ekka sokti iye guri don, jore don, uggo don ada, ada jor. Arai puje sara. Duchon dile ekka hare aro, te habile dilo de Allahre bajei. Jukti age ni siyot? Amar dunyo Allah dos, Allah name arai puj. Sini dhormo honde tara. Te haje duri amar Buddho dhormot mana age. Ponchosil palo, longhon no goccho, ba mod bhang no heyo. Ekbar Bono Bhante hotte, hoide hon sillo dangor, hon sillo sigon. Manje onege proshno goron. Hotte hi? Hoide sil hubo bhangile hubo hi hobor pore. Hoide accha 500 ekkan paga building-ot 500 hum uju guri tola. Tar ugure tola. Jodio uguredi ekko hum mane se pora serbo agon. Begot tola ibet jodi pador manucche oi. Ugun thebak ni, ugun gom thebak ni. Pungurungan gana puri para je. Obosta no obo. Hoide modo sil do bego jeredi lega agede siyot. Sibe bangile ugun ekko nei. Onno jukti. Tani oitte guribo, porba oille obo, mije hoda hobo. Suru dagedi goronde sittun do, nesa guriyebo. Te sramon oyon do ekbar debe nalat, ekko heroine heye. Dhormo hoda hub sunilo. He? Hoilla bale nasare moilla, sinikke, sini asokto do. Dhormo hoda suni hi obo? Habor pele jene je, ama hiyonge phenani bijine biji goi. Nesa iye goi de. Tui tara hi guribe ta? Pottum tar sillo bongo olo nesa. E? Ta hotta, hotta gorana bek sittun. Ecche manuj hotta, prani hotta ho. Jemon manuj hotta raji dibek, gadok gadok gore mot heban. Karon sot gyan thele to guri no paribe siyan. Mot heye osot gyan, tar gyan lupto guribo. Ei hitte Buddho hoyede, nesa siyan promotto ongo. Promotto tar mane gum jande bekti do moton. Ei bekti icche hobor no pai gum jatte ibe. Hintu jagar mane icche hobor pai, jagaronne hi or hi no or. Ei jagorito bekti ole opromot. Opromat, opromotto bekti. Promotto olode gum jatte bekti ba mrito bekti. Te hi hoide, pamado macchuna padam. Macchuna mritobot promotto bekti. Te sette ei jagoron bekti mod olode opromotto bekti. Te jahok, mor se itihassan, ta jibonor itihassan ai. Hub jonon majon. Dhonor obab nei, ar sekke do British amol thege ai. Bor bor luo sunduk elo tar, siyot tenga poije thodak. Dage do hurol loi bangi huni hodoba hiyon doi. Je majon thai thai. Yo dan gore hine, danani no saribo ba dan guribo. Hintu sil no palai de ai. Bhante bar direct hobo te. Hi lage more hoj. Bak din pore. Hi obab age hoj. Ba, hintu mottan haburibo mor. Ta, hintu abar sudu haburibo noi, sorgot do nei puribo. O baba, doro moro. Karon te hon din dhuri na, hudobot luo se ole banney age, more ni pebe. Bazarot tui jol loi, te more ene jana. Tu saltana majje banney age. Tanileo jebe ni, attan sini jebo, tu to sini paribi. Sedokke uttor eje. Jahok, te ikke mui hotte, ei je Buddho dhormoan hi dhormo, prithibit gobesona gora oyede, hono dhormo, prithibit dhormo agede tinen dhormo bole. Ok ba no ok, Islam, Christian, tarani olode creator bad, Ishwar bad, ek Ishware sristi gojje, siyan ora hoi tan. Hintu Hindu uno siyan hubo Ishwar, hi sodo sodo Ishwar, hubo hi, aro tara olode hi, iya, Brahma jonmo de, Vishnu palon gore, sibe mari felai. Olon ikkana. Tahole se Sibore pujo, aro ta mari felai. Tara hitte pujo na? Sibe sotru do sibe. Hona moribatte saide. Sibore pujo guribo tara. Oloni, te dhormo hi dikke, sikke nei. Brahma jonmo dibo ar Sibe, iya, hi hoide, Vishnu palon guribo. Daitto nei ai, bagabagi ai. Aro Christian ole ta bana bana ek Ishware ja gore. Bujo? Islam je, Islam sange ja, ek Ishware sristi gotte ja gore. Ekkan ta ham. Sodin ham gojje, ekdin jireye robbar, Sunday. Sunday gathering-ot jireye, oi 6 din ham gojje. Sinne barana torana bade hissu ham guri no paribe Sunday dinnot. Gathering guri paribe girjat. Siyan je Islam ora siyan follow goron tara. Tara siyan age. Tara honde sukkurbar. Tara olode hi hoide Friday. Te sikke guri tara dhormo palon goronde, tara unije bije tara dhormoan. Je tara de Christian dhormo follow guri Koran ai. Bible follow guri Koran sristi. Te siyan do dhormo hon, do ek Ishwaro ham dhormo hole se wrong ok, right ok, siyan seddur porjonto. Hintu tara do hono gom ham bolte Ishwaro nange hoye no gore, hoye nage. Diyen ekkan age, onato pore palana. Punyo ai. Ebong hi hoide osohay manujore, jemon hi hoide yo, orphan jigun tarare osohay hine palon gorile punyo oi hon. Ar siyen do punyo no oi de no, oi do. Hintu Buddho hoyede, "Asevananca balanang, panditananca sevana." Mane onatha upa tor je hi hoide palan gorile punyo oi, siyan Buddho no hoi. Te palan goro, manuj je manujor palan gora puribo. Leng, ado, jare pare, jingiri pare, sahajjo goro. Siyan Buddho mana no gore. Hintu besi kichu pai siyan noi. Bole hitte besi kichu no pai. Accha, goruboyo pabi, tare pujo gor sale. Goron de Hindu gune. Goru pujo goron, bandor pujo goron, Hanuman pujo goron de noi. Tara sini age. Hintu son moddhe hi paide age? Te nije pabo phol bhog gorer. Se pai bole punyo manuj, punyo manuj, gotun manuj. Tara puji puji dugena uddor obe. Ekka jukti age ni siyot tarayo. Pujubo je pujor doi, to do manuj bishal to khomota. Gom hoile to prochur parai. Mukti suddhi lab guri parai. Hintu bandejjo no paribo. Tui sibere pujor. Ui bele sore jara honde bo. Thakur bo no sinne bele harakkere pujon dede. Mane no sinonde, ubo bhante. Harakkere mone hoi bhante mone goro. Sidikke oje sini bujoi. Te tui sonde manuj pujo gor. Te tai mane ekka oda share guribo. Omuge bara anye diye, 5 tenga, 10 tenga diye, ek saj bhat habiye, no honne manje. Hintu gorubo hobo ni? Bandejjo hobo ni? Anye ek saj habiye. Dega jai debo Hindu gorottun hola tola bek handoi debo, goro bidire somei hola bidire doda guri don. Tara aro sini hide, icchu no goron aro. Se dengunore, o dengun de je dengun pujo goron tara. Joi. Dega jaok. Ekkene siyan ta dhormo hon. Te Christian Islam dhormo tara elakke, iya, rajniti, aro degi ohongkar niti. Jemon rajyoan jade bhang bara, British-e dohol hingiri gocche. Hi tandara bure di dohol di goda oddek guri dibe. Tar ham siyan. Hintu Buddho ha rajyo dohol gocche, tar man bore didi. Agede gorano dan, iya, khomota no saj, rajyo ana se guri jiyede. Ei, tara gobesokkune honde, Buddher mane dhormo olode, judi tui duot mukto sacche oi dhormo name, siyen do Buddhism. Ponchosil pala tor hi duj age, honno tore hi guribo? Hono ekkan ghotona oye, Ponchosil longhon jete te obode. Nonne sa hoine bacche jamila, mukkolo hojje bajar noi. Pojilo mane je gorot santi nei, nesa se sot agede. Hono jodi osanti oi, no hotta, umuge more majje. Mije hoda lagei dedi, mui enne hoye, bara bajje. Bas, no toma gatte gatte, oi gatte gatte hoda hoi no pare hitte. Korkos bakko, sen pap. Poroso bhikkhu da dui bhag kore, purush bojon dota bhinno bhabe kore. Bhidu bakko mone kore unmukto prolap, kono phol nahi pai, sudu onutap. Te sitte oi seran je mije hoda age, seran hoi no pare Buddho mote. Hi bhikkhu ho, hi dayok dayika ho. Tare dol debo siyan, jin hole tare dol nei debo. Andakke huro baccha, huro baccha hotte gom laganni. Hi? Ei je indi goro muk se ojoba hor. Bisri. Tai sini hone hone lab age. Oro manjore mono pire dena. Sini hi gore? Horosu bhikkhu dui bhag gore. Purush boja hor hoj bhag gore hoide. E? Horosu mane edikke ara ai. Gachchore hotte dui bhag oi. Mane farok oi de ai. Ikko gach hoi honda guribo, hoi honda guribo, todo, todo honda oi jabo. Horoj bakko jodo hoye, todo bhag obo. Hua pora anjani mora hoye de. Kedi no parong siri. No hon na. Mane hudukkun hanye ekka sunye baccha hojje, te sojjo guri no paribo. Sonjay ekbar more Kolkata phangon nejrode. Ekkan hagorot. More nejeye, garit somare jeye. Hon pele ecche oi more bujoj. Belle da hoda hoise hoda. Hitte more pele jeye. Oi mo loge je aro onyanyo agon, royon. Oi te ecche goi. Odo te olode iye bo, director bo, jiyede. Hoide bhante bujo iye or. Hoide omuk buro manuchchore hoide lab peyong, te ecchong de or. Ekka punyo bange or sibere. Omola ekkan hi oye do, siyan monot pudi riye tar. Hoide, te para oye de na. Te accha sibe jiye bujoi, tara sei no pare, dei no pare. 70 de ecche guri. O ma, hi manuj ibe. Edok punyo pabili nei he. Hoda idu hua jai. Sini hi mone ragana. Nana karone. Sini mone ragele duk pai, he duk pai de ai. Ei je hoide puruso boson ta bhinno bhabe gore. Sini hoide purus boson. Hoi golle mon malinyo oi. Noi juro tobe, noi jukti songoto guri. Mane jukti songoto hoda batta hobe. Somadan. Sot obode. Ei sedokke. Ja hok, mui ekkan hotte, onek TV de sidu mui prai 25 bojor ugure ekdom bojar gorongor Bharodot. To manje pujor goronde, manje ekkan iye olode, hi ogrogoti idu olo. Te goto bara Arunachal jeinei je mui hotte, hoide idu ette mui jadi hotte pang, ette hotte pang, London, hakke bimanot, hakke garit, ei hor jaguluk. Tar poreo mui sojjo gorong siyeni. Hitte sojjo gorong? Manuchunor ekkan pholapol oye, manuchune hodani docchon, poriborton ecchon. Te ikke Arunachal hulle sobcheye gorib Changma hon Bharodot. Ikke ole nagi tara hi hoide sobcheye solve hodon hona hobare. Ekbar me hodon de, "Bhante, ami sagoriyo no guri. Bebsayo nei amar, edikke edikke guri solir. Bado obabo nei." Hode er agedi hode bana bado side hor. Hi? Hode punyo ole diyan jagat hoyon. Hode punyo ole sidikke hode degongor. Jekkan uboy odi. Egene gore gore sagor gari, scooter ekkan hagotte, o baba, goda udon boron scooter, private car. Te se agedi no elo siyen. Te ja hok, ige se tala pach tala building gotton. Te senne guri, ja hok, iya, ekkan salban obosta ecche. Siyeni hi tara nijera hobak. Tumi bero goj je hono duro manuj gele ole, "Oh, aga bhante ene ami edikke poriborton." Bijattune hobor pan, tara hon se hodan. Edikke sama no elak. Sekke elakke huro suorer adda, palan huro habi hana. Ei hodan de more hoide sekke ekkan ayojon ole hoibo suor huro habodon, o baba, hi era hebe hor. Obosta onno rokom. Ikke seni hono prano utto hotto iye doran. Te jemon hi hoide, ei mui jemon sidu hoyek bojor jangor, ejongor, ekdine ugo poribar sejjon, ugo ji ikko tara dibucche uri duri. Te tinjon jiyon dhormo hoda suno, te silo somade hoi dong, gorot icchon. Tara poribortonan hi? Prani hole no maron ar tara. Hintu iya, hottabo no jai. Aro iya ekdin ele ekko huro ekko anya bajarottun. Huro ekko ani anai, "Dhor, ta mukko ta hap poisa hurobo." "No parim." "Lai kiya?" "Bhante hoye pap oi. Norogot jei pai. Posu pagi jonmo oine haba hei pai. No parim, no parim, mui doram." Ja, ta jibore hotte tui hap poisa. Tomma no paribe ole tui hap poisa hebong ami. Oh, ma dorai mone dorange. Muiyo sunnong siyan hor. Muiyo no parim. Aro ta hobore ba, ja tui hap poisa bega sunnor. Oh, ma loi di jen dora, jen dora, iye hoide te sitte dorangor. Hi hotta hotto. Te donde iri gurobo. Te jan. Siyan tara gyan noi. Iyot dol nei, ami ette guribong. Te tomare habile tumi share guribe, ha biline. Hitte sibere habor. Innocent prani te no buji. Je poranot doye taro age. Ama Buddho no dego. Akasor pagi mane, akase urabo. Debodottun arile nile pekko. Akase uri debo de susto uri gara. Ei, sedokke dhormo. Hajei, ei ke mui hotte, ei poriborton, more janar ekkan poriborton, siyen dene mui hotte so. Tumi jodi hoide, ei mane prani hotte gotta, hoda no sunida, hoi lokko koti prani molakkun bojore. Te tumi siyen no gorotte hottoman ekkan songjom noi hor. Tara nijerai sini mane bujodon. Hoide, hulle hulle hi oye, mod daniye, mod bijiye une, mo hodan ekka tara doran, bicches no or mane. Bicches golleyo sombhob no honde ai. Hene sulibo modtan no bujile. Hi hebong, hene poja palebong. Bazaro horoj huttun nigilong, hurobo no bujile goi, ekke honde ai. Te hi ola? Tin bhagor di bhag mana docchon, ek bage no manadon, ghor songsar no solibo honde ai. Eredi hiju bojor gori gelo, te hiju bojor gori janar poredi result olode jara no pujon, tara pujiyo dole poradon, tha oyeyo odon, sugeyo agon, poriskar ghor bari. Ar jigun no paladon, sigun no goron, je ode ode. Je nei se nei, se gorib se gorib, hajaro bajaro ghor bari. Te porobotti ma, tara bele goronde, tara jedin manje hodon, adamme milegune mai hodon. Hoide jara hoide palan, amare dile tara ekka lajan gor. Te lajan se hanye otte otte prai puro suor adam no dibagoi. Boro boro lamba lamba gram gari di jange mui. Puro suor podot no debe tui. Hoi, ana jak no jak, ek puribar di puribar theleyo. Te main main jigun lega pora paron ba gom manuj sigune no palan. Te prai no palan. Ekkan agede iya Rottonopur bili nang, na Milonpur. Se bhante bo hotte, hoide ekka hoide Arunachalot prothom poribortonor dikko sele Milonpur first. Ekkere ekko single poribaro nei, puro jor pujeye. Sunyo. Onno jagat olo, iya, 500 ghor agon, othoba siyot moddhe, iya, 300 ghore no pujon, 100 ghore pujon, ba 50 ghore pujon, 350 ghore no pujon, sidikke, sidikke hoide oye. Iyot ekka ek poribaro nei pujeye. Poriskar adam gram. Te ekkene bana suguri ban, suguri ban lage jiyegoi. Putto doro boro amount pan suguri adot income. Motamoti solon. Je, iya, dole dale tara nijerai onekta upolobdhi gurinei manjore sini bekka goron. Obosta hi elo, hidikke olak hijeni. Te ja hok, sen ekkan mane jiya proman olode hi, tara dhormoan bujinei, eddur porjonto egei ecchon, tara nije bekka goron. Settun mui hotte, mui hoito panit pojje no hong, te siyen olode mul lokko uddesho. Poriborton, hi hoide ogyani gyani ona, gorib tha oye ona, osikkito susikkito ona, pabi dharmik ona, ogyani gyani ona, siyeni do mo ham. Te tumi jodi follow golle, mor haman dukkan hi hoide iya no pore, pani no pore, amar lakke hom. Siyen olode mor olode degar bisoy mor. Te ja hok, te ikke mui dejot bolo, idu bolo, mor ikke aro bak dangor oye, aro dej bidejot, sidu Europe-ot hoyonde, bhante protti bojor ej. Amar idu meditation sigana, amar Buddhism bujei dena sini ai. Sidu hiyong dan gotton, hiyong Vietnamese-une ekkan oi London side-e Paris-ot ekkan jaga, hi hoide more degeyon doi. Siyot bole mor itihas ekkore bekkani motamoti gorgeous temple banei dibar. Ba, mor bana jana. He? Vietnamese manuj ni, dayokkun Vietnamese ni, oi Paris-ot ole tara iyani jaga anai. Tara jaga dibekke ai, donde ai, sidu jiyong do mui. Undi olode somudro ekkan parapang ni, undi olode London, undi olode Paris, iya, tara jagagan. Ei hul hul, somudro mohonari hul hul siyan. Dekko do? Ei siyan ai. Te sidu mui jiyong, siyan nuo ekkan jaga bere degeyon de do. Ei ta hotte mane aro bole undi hini dibak, ekkan bor iya project obo. Iyot hi hi banei dibak siyeni ai. Te ja hok, mo hotte ami do mane do gorib somajor tun hi hoide ami ham guri olonge, dori mui do ham gorongotte. Mo pijedi hona bor bor dhoni manuj ekko age, bhante hissu bole somossa ole more hoi sikke don nei. Te tar poreo hoste siste tana tana, sara mane hi hoide tana tani guri mui ham guri jei pangor. Te mui porobottidi ijeb gocchonge, ja hok, ekko do lakh tenga, hudi tenga diye do mui dayok no pem, sedokke do condition nei idu. Hintu bidejo bhante uno hune hune agon, hudi hudi tenga dan guriye. Tobe se sujokkan moro elo. E Biju Dhamma bilinei ekko, je Vietnamese origin bhante ekko, te tinen university lecturer. Hub sroddha gore more, mo loge royegi 10-15 din. Ei te more hoyede, tore mui pachan sogan dejot nejem, tor ham ekkan no thebo, hudu hudu age. Hode panglo sikke hoye. Te mane to man to hode billion billion tengar malik data mor agon. Ar sidikke gelo somossa age ni ekkana. Te mui hoyonge no parim. Nale hitte te ama jala lagge ba hongor bideyot. Na, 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 aro te hotte. Bhante do no paibo, maga sanye noi. Mui hodim bana. Homba sujog noi. Te mui phang nalong ni. More hodan de dayok agon, dayokkune hodan, bhikkhu sromone hodan de, mui bele bul. Huju tenga dibo hor, jit kole tokku. Ayen no jai bhante. Bujoj? Mui hotte mui diballe de, te jembe hor. Te jodi mui gele dhormo prochar gora jembe, tenga hoja noi hor. Te sikke guri mui ole bul. Eta more se sujog kore do, mui sob anje do se duri duri lakkon. Ar mui tenga te dej bidej jem nai, mor idu ham age, gurib manujo dhormo prochar gorong mui. Hi? Te sindi gele ini utte utte oi jabo goi. Te mo iyan do aro paleye nei. Te idu hi hoide sat siyan do onyo jone no paribak. Bekkune aguri bacche than. Puro buro. Te ja hok, mui ekkan hotte 2012 sal, mone hoide porinirban sei bojor theke mui ekko paan baneyonge. Tenga no palle hom ole 1000 tenga do bojore. Hi? Je mane te boro no obo, oi sabo more ladiyo na bange. Te se niyoman gojjong mui, Sotdhormo Preaching Fund baneyong ekko, siyot mui dayok ontorbhukto gorongor. Dayok dayika ai, guro buro onek putti oyon. Te sibe, se fund-ot je tenga poije mui pang, sigun te more Kolkata jaga hinana, Dhaka jaga hinana, Kolkata jaga hine oye hoi koti tenga jaga sidu. Ebara tulo obo. Ekkan 2006 arambo, iya, 26 sal arambo gorana, nole 47 ebo, ekkana haman hiju bagi age, jaga hamani. Sini thik gotte, hodin somoy lage dega jok. Siyot amar ham age. Te Buddho oye hintu, sidu hintu ham soler, sidu motamoti dejo manuchchune room data, ghor tuli dedon de, nana babotte sittun bhumika iya palon gotton de. Sigunor somossya nei. Hintu Kolkata an hub joruri dorkar. Siyot ekkan amar Bono Bihar. Te sanye guri, te dejot idu udu idu do prai 20-30 an protisthan oye, hintu enit hile duliye soler, toman besi ogrogoti unnoti gora no jar. Ette ette or tela agottun tulona iya gotto gele, idu sedokke dada pa no jai harone sanye. Dejot do okko dada nigilon. Iyan mui guri, uyan mui guri de sanye nigilon. Idu siyan ine idu ekkan lem puri age, Bihar Development. O Nandanagar sot. Aro jaga hine age pijedi. Sini loi palle ekka jaga dangor obo. Sot do birat ekkan adam oi de, hoyek so ghor pasapasi thebakke. Bobisot baribo de, ghor bari no homibo. Te siyot ekkan je mondir dorkar, siyan ene sele dege. Te mui do hoyekbar loi dilung, se mor porojat pandottun. Iya, tin ser bar jaga loi dilung, se ghorano do bande tenga dong mui. Se temporary ghoran. 2.5 lakh ne, 2.5 lakh pangor iya, rubi loi niloi te ghoran bannegi. Te ja hok, ikke mui hotte, tumi je jara jara dan goro protti bojor, mui hub sinire mui hi gorong, mor hi hoide iya jaganit, target jaganit gele malen, sei subo muhurton moddhe mui sini iye guri dong, udistan guri dong. Mui hotte mor dhormo projarot je somosto dayok dayikune icche onudan dedon, kom besi as much as possible donation guri, tara je bhumika rageyon, tarare mui udistan duri dong. Tara edikke edikke hi hoide, mor dhormo projarot ekko alok bottike oi daradok, dhone mane obab no padok, jahate pari ube no jan, tar pore suge santiye thei paron. Siyeni mor ekkan niyom age. Bottaccho gorat hoite ar sujjo udoy halin mor jeni udistan oi siyeni, siyeni mui nam mention guri dong. Mane hoi ekbar noi dibar noi, jotobar mor dorkar oi jotobar mui siyeni sinde gorong. Sekke mui udistan guri dong. Oi Bangkok lake jeinei guri dong. Jokke benne sujjo uder. Wah, degongotte ekkan bojong sujjo bo. Ho. Wah, se subo muhurto. Mui gum no jang jar bej so, udiye dangor songho bon gocchong. Ede mujungo sujjo ecche. Bengal Lake-an do daily hoi rong oi panigan. Hakke sada, hakke nil, hakke holde, hakke lal. Ei soto dittam, ma, iyot ekkan hodo subo muhurto ena. He, urittan guri dilung, sot. Te ai, mor hi hode, jara onugoto dhormo prochar bol diye bhikkhu sromon agon, dayok dayika je dan guriye agon, mor onugami agon, tara betto no jai para mor se activities ani. Mui hotte onno jon bhikkhu sromon hundi hundi beradon, hone hi guri beradon mui do hobor no pang seni. Hintu moyen hintu alada. Ar ole no mijebo. Bottajjo gorat gele motto ekko mona dodi, o manuchun. Se ekko group mor. Mor onusari ekko group. Se group-o hi? Oi bor maja jak mui dekkonge jekke.